Kardom kadokave arat aphan ta, nelitum tongsekot pen media abitung aphan nelitum chephan nangkok alamthe ke lapu henlo. Nelitum dak Paklangso nongtu, nelitum tovar kave pen ajoine si nelitum chephan nangkoklo. Lasi nanglitum aphan tongsekot pen nanglitum sitame media abitung sitame kevang apot suri suri akardom pi-iklo. Lapen ke kadokave nelitum kachohang akorte chiklemar atum nangchetongdun apot sitame neli kardom chipi-iklo. Lasi nelitum tongsekot pen ke kaike sitame nelitum chopha ponbomji nondet kali media abitung aphan kaike sitame nelitum nangchohangverji. Athema nelitum pi apotsi chophan nangkok alamthe ma ke lahenlo. Nelitum mentune pen sitame Paklangso atovar, Paklangso nongtu atovar, kaike ta kedore, kaike ta kesung asonsi nelitum dokoklo. Lasi kosonsi nelitum kedo thekpo lason ke keduk kesung atum ke mentune ke tovar keso ke-un-e ahut sitame doji. Labangso apor sitame nelitum gari kachovanji aphan anta nelitum avarsai chelongle. Lasi pini lapu mane keso ke-un-e chot ta kali mane so-arlo atum pulote na kadokave sitame chini keso ke. Lasi halaso sovai sovai ahut pusitame nelitum kacheponji aphan ta siksak dik. Anke gari kachevanji apor sitame gari atum sitame nangdunde driver ke konatlo pute address nang-arjuji. Konatlo nelitum nangkedun nangji ke pulo tangte Paklangso nongtu. Paklangso nongtu ke gari tovar heno ke ali damno ke lapusonsi nangpon te nelitum lapen nangte tovar heno pulote ante nelitum konat pen lo sove sovai sita cheponpo. Ma pen ke keso ke-un-e sita nelitum chepon thekthe. Laso ajoine. Lapen ke actually abang ke main abang ke lahenlo. Arnisi date 6 July arni nelitum media abitung aphan nelitum chopha-iklo tovar ajoine halaso arni ta. Halaso ajo arni sitame nelitum kadokave chetongsi media atum aphan chohangsi nelitum laso report pilo longle ali alam, tovar alam. Laso ahut inut asarpimar mate nelitum kadokavelo sar atum aphan choningri pensi chopulo mane tovar sitame mesen pen atovar nangpi nangji lapusonsi pulo bonsitame inut alangli kethe keding abangphu nelitum kadokave sitame keduk kelang arat ke avote ajoine si alanglitum ta kethe keding sitame keman un. Bonsitame alangli Surjya Rongphar pusi pu alangli kethe keding alang sitame manpeng kedo abangphu la alangphan sitame neli lampar pupe lam keheno alam pupe bonsitame alang kaningjevek alamsi nelitum puji. Alang kaningje alam ke lapu henlo. Halaso 6 June arni nelitum media abitung aphan chopha pen nelitum report chepilo. Laso arni ke nelitum pulo ali heno tovar heno pa si nelitum pulo. Bonsitame alangli kethe keding abangphu munthi pensi nelitum aphan nangpu nangji pulo. Bonsitame alang munthi munthok the pen nangkepu ke pilo. Tovar pulote tractor ta ponpo. Lapen ke la hidi kebai a tractor agari ponpo pu. Lasonsi nelitum aphan nangpu. Bonsitame la kopilo alangli sitame matha chonni rong atovar pulote tractor kalilo suri agari sita ponpo. Kachongdat atum pulote tractor chot ta kalilo. Gari ku chepon chot sita ponpo. Gari cycle barak chot sitame ponpo. Cycle barak chot kacheponji sitame itum aphan tovar mesen ne. Tovar meme pulote itum suri agari sitame ponpo. Bonsitame alangtum lason mathathesi nelitum aphan. He gari se tractor kevan pulote, hidi kebai a-tractor van pulote ali ke henolo. Hidi amonit atum ke ali ke heno ta sitame chininelo, kemesi kenang pupo nelitum vanpo. Alanglitum ason kethe keding atum ason ta ekdom mane city ason town ason ke neli alanglitum ason ke ayo ekdom four wheeler ponpo, ekdom injar po nelitum lason ke longle mati. Lasi nelitum ke ali ke akeme ke heno gari sitame ponpo. Keduk det arat pulote chupan chupan, habit haram sitame pa, nuprak pen chupan chot sitame nelitum ke gari sitame chupon nangkokpo. Lasi laso alam boi nangpi abang ke nelitum puthot alangliphan sitame lam boi pithuji, alang sitame lason kaningje abang chokche pusi nelitum puthuji. Lapen ithe alam dothulang, vote le jokje te election ke jokji bu putang meyong meyang lason ta kaningje. Vote le jokje seta election ke jokji bodi. Ante vote le jok election le jok ta alam ke award ke isivel bonte vote election isivel. Lapen ke tovar tractor le dam pulote konat ali si kedo lang lapusonsi nelitum aphan pu lasi laso alam boi abang nelitum aphan nangpivek nangji nangli kethe keding manpeng kedo abang kopi kematha si nangli laso alamthe abang ke kaningje iklo lasi nelitum aphan ke laso alamthe abang ke lam boi nangchipivek nangji. Nelitum kadokave ka Paklangso arat ke nelitum ning kipung si dolo kalima kalang don marli. Pini dak Paklangso nongtu Sirmu a-polling along nanglitum aphan kachopha pon ke lapuson henlo. Chu kedamtang tarik 6 nelitum labangso ali aphan nelitum kethe keding aphan kachiningri, nelitum pherangke amei kepha pon ahut pen tarik 7 halaso bangso news klanglo. Si hala Surjya Rongphar alangli non Borjan alongsi alangli chepahailo si alangliphan lamvoi kipi aphansi chesik tanglo. Je alangli nangkipudun alamthe lapulo. Nelitum akesung alamthe chethanlo. Halabangso ahut nelitum sorsarse alangtum aphan pen mayuk political party aphan ta nelitum sorsarse ali nangpinon, ali nangpatangnon pu ave. La chodet pu nelitum pupe, pen hala pangdem chok pu nelitum pupe. Pen kethe ding non sorsar pu nelitum ave. Bonta Surjya Rongphar alangli akehai nangkipudun alamthe lapulo. Tractor pavang bom ta konatsi ali kedo lang pusi nangpudun. Si alangli je lapu-an kamatha kangdailo alangli inut kethe keding abang pulo. Si rong ali ke tractor ta vangpo, bike ta vangpo, bus ta vangpo. Je BJP meeting ahut lapusonsi rong ali bus van vanlo di. Hata vanvedet nangpo. Si laso ahut ta alangtum ke laso ali je bang van hai, bang haihe si ha kaprek adorso pen Paklangso nangvan ali mesi bus nangtoi. La jitu Paklangso Nongtu Sirung a-polling a-route pen ke latum nangtoi haihelo. Di. Si alangli nangpudun pu-an kamatha kangdailo alangli katheklonglo, alangli schooling ke dak Thong Nokbe school, ladak si alangli porhilo, tu Thong Nokbe school pen ko-ansi khelo ma alangli theklonglo, labangso ali ke homen tuni pen ta ali ke-ik pu ke nelitum dong longle pinlang. Di. Si tractor alongsi dam un-e sat ali pulote itum chethan thai amatsi avelo. Rong ali ke tractor ta dampo, gari ta dampo, 108 ta dampo, cycle ta dampo, jo lapuson si alangli pudun je alangli an kamatha kangdailo ma. Alangli munthi chet nangji apotlo lapuson. Alangli jakong do abang di. Si alangli Thong Nokbe school, alangli lo kecharli ahut labangso ali theklonglo. Pen alangli ahem ke Borjan kali, alangli dak Borjan mesi kethudun puchot di. Neli chedam ahut, ma pu Duarbagori dam ahut ke labangso ali aphan kethek ponlonglo, itum CEM atum ta. Si labangso ali aphan ke penungkuk di lasi. Ali ke mentuni pen ta ali ke-ik pu dong longle pinlang. Lasi Surjya Rongphar kehai nangli labangso homosti along vangtha. Nanghumri tha nangli dim kali sita. Nangli Nilip maten lapen Duarbagori kedam ahut humri tha. Tongsi kedamtang ahut ali ke-ik keselam approve dokok bodi nelitum aphan nangpu ta chok. Nelitum ahem nangpilap ta chok. Nangtum ke hem kepi aphan nangtum ke chap pikpik. Hokpet alamlo. Si, sibak nangtum aphan nang post lo nangpute. Vangnon nanglangnon. Jo. Lapen ako si puthri itum dak nelitum local MAC Kadom Terangpi alangliphan chudam tangtang nelitum sorsaret pu ave. Si alangli labangso ali klemlo, sai bam pu puthoklo, dong pinchong jat ason mandetlo, non ke amatsi keselatji aphan sungkrunglo. Lapen hala rong kedai asap puthoklo, lapen highway kedai asap puthoklo, ma angbong abang ke pidekok amatsi kehelap abang ke siksak khuilo. Jo lapuson ke itum aphan chedeng ni dason de, itum tame ning dukri de pulo, non ke labangso ali ke lapuson si nangpinchongdetlo, ma kedam aphan sungkrunglo. Si nangklem pame ka asonte nelitum mesenji. Kadom alangli labangso ali kevanji aphan made patheklong nangpu meeting laso ali along bilo sitame alangli tame lapuson klemkle vang haihedetlo. Pen aling the atum rong camping ano anta labangso ali ke motor masi vang ma vang haihedetlo alangtum chetherak. Lapen ako isi pudun hukang tunglo, Doctor Numal Momin alangli ke la Bokajan LA lo. Si alangli tame labangso ali aphan ke nangpipo pu chechak aphong do-olo. Sitame alang tame peplengple. Alangli homosti mate alangli rong adam mate lapuson inghan ali pu ke chet ta theklongle. Tame dak Karbi arong an ke lapusonsi panungkuk asono. Itum ta inglong aso tribal aso ke ali ke-ik kedongdunji ke itum ta arai do. Rong atok ano kesengmi arong apuson de nelitum ta ketong thekthelo ke nelitum ta buji. Rong sopo non ke lake ove kethomlo labangso ali ke. Jo, nanglitum isi alam pherangke pu nanglitum aphan nanghang, jat sar atum aphan nanghang ke ahoklo, non rat atum, det atum, nelitum jo hithi kedam punon, ba jo osomar kachethon chevan, school along tame chethon chevan ta nelitum siksak do. Lasi rong asar aphan, rup asar aphan, atum aphan ta to ithe bang ni tha pusi nangnedunlo. Lasi komat atum ma abangphu dak ilitum along abangphu kala bangphi tame, mo pen apu bang kaningje bang ta dolo sitame, la election nangkethudun aphan ke nelitum aphrangsi laso aphrang alam abang nang akam nangklempi asonte pusi neli ke kachiningrilo. Lasi kenangsot ke lahenlo. Atovar, ilitum tovar abang ke nangpidet asonte aphrangsi pusi neli ke chiningrilo. Mane alangli election abang ke halaso nangvoidun abang ke election le vote le, election le vote le pipi seta election kedoji pu. Tame laso alam abang ke kalanglo. Netum Paklangso Nongtu Mamaising Timung polling pen ke vote le do, election le do, vote abang inut ta dopo. Ta netum election le dopo sitame netum kejok abang jokjedet te netum kejokjelo, lasi mathalo. Netum an rat atum tame lasonsi chingvailo. Maising Timung arong arat atum an ke mane netum ke ali nangpipe te netum abang ke election abang netum jok thekthelo, si netum cherai ponlo. Si laso abang ke netum ke, laso abang ke netum abang ke lasonsi mathalo, lason chingvailo.